Enamorado de los colores, Aura, que dice usted. Nostálgico a mano. Mire, para ver la salida del sol, antes de que empezara a salir, se trepaba la punta de un eucalipto con brasero y mate. A ocasiones los pájaros lo picoteaban todito, porque les enllenaban los nidos de humo. Cuando el sol entraba a colorear por el filo de una lomita, nostálgico a mano solía desplomarse contra el suelo de la emoción. Para no tener que estarlo levantando todas las mañanas, la mujer, hermética no, dos por tres subía y lo ataba de una rama. Que se está demorando en llenar este vasito de vino. Voy a tener que ver de destapar estas cañerías porque capaz que algún bicherío se me ha ganado en los caños. Un día, de mientras nostálgico estaba atado, mirando el sol ya pintón, ella aprovechó para irse con un tropero. Como a los tres días lo desató un vecino. Nostálgico a mano quedó como ido. Enamorado de los colores, eso sí, pero en gris. Una vuelta en el boliche el resorte lo quisieron agarrar pa'l chorrete en la cuestión de los colores. Esa ocasión estaban la Dubija, el Tapio Olmedo, idéntico a Veno, odioso Ilirio, el Pardo Santiago y Monolítico Suave, hablando de la vida y el corazón ahí, y tomando unos vinitos. Tranquila la gente. Cuando miren así y ven venir a nostálgico a mano, a los tropezones vería el hombre, como abombado y triste por el asunto de la China y por mirar florcitas y churrinches. Psst, psst, ahí viene. A lo que lo vieron venir, falta Olmedo y pinta en la pared una mujer sentada en una silla. Silenciosa la pintó. Le quedó igualita. ¿Cómo anda, don nostálgico? Extrañando la mujer, solo uno es naide. Disculpe, moza. ¿De
contó todita su vida. Que era hombre de trabajo desde chico, castigado por injusticias desde siempre. Que ahora andaba triste y solito, cargado de ternura sin un destino. Y que así no era vida, porque cuando uno entra a ver gris, le dijo, se hace gris. Se le habrá prociado de lujo, que para la madrugada se la llevó para las casas. Él se iba sacudiendo recuerdos. Ella, la cal de la pared.